Helo, Rhys yma, a heddi ni'n mynd i fod yn creu dŵdl bach ar ferched Beca. Felly, papur, peniau, pensiliau, roberi, be bynnag sy'n siarad chi'n barod. Papur ar y ochr sy'n mynd i fod gyda fi. A ni'n mynd i ddechrau bant trwy greu gwynebau. Felly, dau siarp i gwpan fel yna. A wedyn yr hetiau yn mynd ar draws. Croeso chi'n ei wneud ychydig bach yn fwy trwchus. Fel yna, yr un math o beth yr ochr arall. A'n amlwg, fel pob peth arall o ran y fideos dwi'n creu, mae croeso i chi i stopio nhw unrhyw bryd i chi moyn ar gyfer twtio'r rhywbeth lan i wneud yn dycysach neu i rwbo rhywbeth mas. Ac yn y blaen. Reit, y nesa, top yr heti, a mae eisiau bod yn ofalus bod chi ddim yn neud y tu fewn siarp eich gwyneb chi. Felly, os yw'r pen yn mynd i ddod lan fan hyn, mae'n mynd i edrych yn rhyfedd os yw'ch chi het sy ddim yn mynd i fod yn ddigon mawr i'r pen. Felly, just tu fas y linell yma, ni'n mynd i fynd lan, just tu fas y linell yma, ni'n mynd i fynd lan, a wedyn yr un peth yr ochr yma. Felly, mae gyda ni heti sy'n ddigon o faint. Wedyn ar y top, jyst rhyw linell bach crwm, a dwi'n hoffi wneud petrial bach y ddau ochr, fel bod gyda ni bwlch bach gwyn, sef jyst sglein felly, i ffwrdd o dop yr hetiau. A wedyn ni'n lliwio'r hetiau yma mewn. Yn amlwg, os oes pen di gyda chi, mae e'n mynd i sefyll mas yn well. Mae croeso i chi aros tan diwedd y creu, neu diwedd y dylunio eu hunan cyn lliwio chreu chi, os oes well dych chi. Ac os dwi'n gwybod mae defnyddio pensiliau i greu y llun cyn dechrau, cyn felly mynd dros popeth mewn di, yn syniad da. Ac os chi'n gallu rwbo unrhyw gamgymeriadau bach mas yn amlwg, ond yn anffodus, dwi ddim yn gallu defnyddio pensiliau, ac os mae di llawer gwell ar y fideo yma i chi allu gweld popeth, felly os dwi'n ei cangyweriad, dwi'n styc yn ymwneud â'r hynny. Felly, dyna yn ddau heti. Just newid hwnna chydig bach, yn gweld bod yw chydig bach yn rhyfedd i fi. Iawn. Nesa, ni'n mynd i wneud cyrff, felly ni'n mynd lan a lawr yr ochr arall, a wedyn mae hwn jyst yn cuddio tu ôl a lan. Felly mae un o flaen neu un tu ôl y llall gyda ni fan hyn. Nesa, ni'n mynd i fynd am rhywbeth o coleri yma lan fan hyn. A wedyn mae gyda ni lle siol yn mynd o'r draws. A fan yna, a wedyn rhywbeth tebyg yn mynd lan ac ar draws fel yna. Okay. Gweilod fan hyn wedyn, felly ni gallwn ni gael rhyw fath o ffedog neu brat. Okay, lan i chi sut maen nhw'n edrych. Dwi'n dieddol o wneud yn rhai fel yna. Dyna ni. A mae croeso chi wedyn rhoi rhyw fath o streipiau neu smotiau neu gallwch chi ddurno eich sioles chi fel chi moyn neu gallwch chi i cadw nhw'n blaen. Jyst i orffen bant y darnau felly sy'n jyst yn mynd i unman gyda ni fan hyn wedyn, gallwch chi fynd o draws i orffen yr un yna bant a wedyn ble bynnag mae fe'n edrych sy'n mynd i wneud synwyr ar gyfer y llall. A wedyn fe allwch chi ddod lawr fel yna wedyn. Does dim eisiau rhoi unrhyw fath o fanylion arall mewn, mae hwnna'n iawn fel mae fe. Yn amlwg am y merched Beca yw nhw, maen nhw'n edrych o dwy hen fenyw fach Gymreig ar y funed. Mae eisiau ni i ddangos mae merched Beca yw nhw trwy roi felly gatiau mewn neu tollborth ac yn y blaen. Felly beth dwi'n mynd i wneud yw dwi'n mynd i roi cwpl o linellau mynd o draws fyna. Hwn bydd yn gat ni. Os oes well chi cael clwyd
sy wedi torri'n barod, neu sy wedi cael ei falu yn barod gyda'r merched. Mae croeso i chi. Mae'r gât yma ar y funud dal mewn un darn. A wedyn rwch yr arall fan hyn, dwi'n mynd i wneud y tollborth, felly to. Dwy linell ych yn dod lawr. A wedyn gallwch chi roi y ffenest ych mewn lle. Ar y drws bach mewn, mae hwnna lan i chi. Os ych chi yn creu un sy wedi cael ei ddifrodi'n barod, felly byddwch chi eisiau rhoi cwpl o fflamau yn codi o'r ffenest neu drwy'r to, mae hwnna'n syniad eitha da, gallwch chi rhoi cwpl o ddarnau pren wedi malio draws y llawr os ych chi moyn. Okay, mae hwnna'n hollol, hollol lan i chi yn amlwg. Okay. A chyfynolion felly yn y to. Jyst i gael cwpl o linellau bach mewn fyna. Iawn. Wedyn, mae eisiau ni gael, gallech chi gael y gât, mae'n reit o draws hefyd sy'ch chi moyn. Dwi wedi dewis gael lefel am nawr, felly beth nef yw jyst rhoi rhyw bostyn bach fyna, felly bod gât yr agor neu rhywbeth fel yna. Ni. Dwi'n mynd i adael yn un i fela fel llun. Ond nawr, dwi'n mynd i roi merched Beca yn dod ar draws y canol fan hyn. Felly, i wneud hwnna, dwi'n mynd i fynd o top neu gweilod y to i'r het. Okay. Os nag os gyda chi het fan hyn, yn bod het chi draw mwy neu lawr mwy ac yn y blaen, jyst cerwch mewn llunet syth, lle draw at ble mae'ch gwyneb chi, os dyma'r lle gwag sydd gyda ni. Dwi'n mynd i roi llinell yn mynd o'r het yna draw hefyd. A dwi'n mynd i gael llinell yn mynd fyna i orffen y bant. Felly mae gyda ni un llinell bach yn mynd o'r draws fan hyn. Okay? Os yw'n chi ddim yn edrych cwaith fel e, peidiwch poeni o gwbl, felly bod jyst eisiau rhywbeth i godi rhywbeth neu gostwng rhywbeth. Felly merched Beca dwi'n mynd i roi mewn nawr. Felly i wneud yr ym, dwi'n mynd i ddod fyny, fyny, ac ar draws, a dwi'n mynd i roi triongl yn mynd lawr. Neu mae chydig bach yn fwy clir. Ym. Mae lle gyda fi fan hyn, so dwi'n mynd i roi'n e i mewn fyna hefyd. Fel yna. Yr. Lan. A draw. Ych, fel fi'n mynd i torri hwn yn ei hanner, dwi'n mynd i roi C, bach mewn fyna. A wedyn ar gyfer yr H, dwi'n lawr a mynd i fyny. Felly mae dyfu merch. Ed nawr, wel dwi'n mynd i roi Ed rhwng y ddau. So dwi'n roi'r llinell yn y canol, Ed bydd dyfu fan hyn. Felly E, dwi'n mynd o draws. Yn y draws eto, lliwio mewn. A wedyn ar gyfer y D ar draws ychydig a wedyn lan i'r cornel top ar y chwith. Felly dyna dechrau siap yn D i a wedyn mae eisiau rhoi'r bocs mewn fyna. Nid yn siŵr bod ddim yn cyffwrdd yn yr ochr a hefyd nid yn siŵr bod ddim wedi dod draw i fod dan y goes. Mae eisiau chi gael e draw yn y bocs bych yma. OK. So mae dy fi merched. Ond mae Beca gyda fi ar ôl, felly ar gyfer y B, dwi'n mynd i gymryd darn bach bach i ffwrdd o'r gwyneb. Fel bod fi'n gallu gwneud hanner cylch ar y top, a hanner cylch ychydig bach yn fwy o faint ar y gweilod. B, E, C, A ar ôl, felly mae eisiau rhoi dwy linell yn dod lawr, un, felly yn y fi llall, fyna. Felly B, E, wel, ni'n gwneud sawl E yn barod. Un peth eto.
Cut. Cut yn hawdd, nid yn edrych nhw'n barod hefyd. A wedyn A, dyn ni ddim yn edrych eto, ond A yw I fyny. A wedyn sgwâr bach sydd ddim yn cyffwrdd unrhyw beth arall yn y canol. A dyna ni, mae gyda ni merched Beca, a unwaith byddwch chi'n lliwio fe mewn, byddwch fe'n edrych yn ffantastig. OK, so merched Beca, yn amlwg bydd y croeso I chi ychwanegu fforch neu bwyell neu unrhyw beth fel yna yn y llun hefyd, jyst ychwanegu nhw ar draws ffilm sy'ch chi moyn neu na. Mae dynnu gwagle ar top, sy'n byd y stopio chi ychwanegu fflamau, yn codi felly yn yr awyr, tu ôl y geiriau, llythrennau, neu gan bod merched Beca wedi ymosod ar sawl clwyd mewn sawl ardal gwahanol, gallwch chi roi enw un o'r llefydd yn mynd ar draws yr enghraifft I Faelwen neu yr Hendi ac yn y blaen. Okay, felly mae croeso I chi wneud be bynnag I chi'n moyn. A dyna diwedd y fideo yma. Dwi yn mynd I chwnegu I Faelwen yn fy un I, ond gewch chi weld hwnna mewn munud yn lle bod fi'n esbonio fe camwrth gam. Gewch chi jyst gweld ac os fi'n gwybod felly bydd pobl o ardaloedd gwahanol eisiau rhoi geiriau neu gair o le gwahanol mewn. Felly, pob lwc I chi, croeso chi ddangos beth ych chi wedi creu ar y cyfryngau cymdeithasol trwy dagio Rhys Padarn mewn ar y trydar neu Orielodl ar Facebook a Instagram. Disgwyl mlaen I weld beth chi'n creu.